bamenyi bekinyoro kiurwaki nyamokendo nabo igoria nyakangi hime yewadia kebonyoro ebunge ya Burabwe County Nyamira igobare no mogoko kubwatikana no muruberio hogendete asichinga kichiga okubekirwa abananchi stima ase binyoro bibya bere bigotikara magega ase myaka emenge bono gukwana na barari mu basorero ase kinyoro gya toboti hime ya kyabonyoro iga abananchi abo basabire kero mwananchi anyariga kubekirwa stima yo bunenchereye mo yo kwene kibunanko agenda libare na magimabo muri kitofati gari Gisemba aroboti rwa senchira yobwekira nase ebinyoro bya taboti orwa kibiego na boigo ro wanyanchoka imeye wodi ya kyabonyoru abo babeire kobare asomosunte ekeribe asemya kemenge kobwatekana no gutabaroro westima bono mbarene kibakogokera maiga yo moroberio oyogendrete bokubeka estima asebinyore biga inse yoboraibwaye omobunge oborabu omoske Patrick Osero nkoro kwa Ellen Onduko estimeye kaki akori amangana maya ekenyore kentaboti no mogoko monene sana ekero narorire omosike Patrick Osero kebagendi aretire meteje igaiga erinde konya bana inchi igaiga omongi no yo motebire nga ni goto akware ko bokimanze onyoro boturubanirie ne asengenche yo mosunte obuna bwo maene nga tuamenyire omosunte mama tukamange gukwana boigo korwa ase kinyoro kya orwa kibiego nigo abamenyi bense meyo basabire omubunge oyosero boigo kubarwanirira baigwe transformer ni story abana baitu bagakari chinsiko abandi bagakari narobi bamojani bachichega igo bagocha gukumia December oborai bware ngoro kurumagega ntwajete bwo mochumbo ore ngororo igo twajete delegation lakini matunda tameti abantu baminto wongo sabano nya dinya sanja mochumba enda ligere liga transform ende tigare tabu atolendere gekora kurmata bikororo mate mbabwa to murororo egere na ntuto nyoro muroro kurwa abantu mbaro batigarete kuligere lyo chororenga ngache kabe na ntuto etere na abantu baminta abande batigaire batigarete keginga roraga transform kanda aligende Kenya bago kwana na abantu baro anya karenya si ngoto menterega 2027 nayo mochumbo ito na ende ntokabwa tionde bigore tutam kubatakana ningane yeiga yokubekerwa estima nigo abamenyi bebinyore ebi bakwanire enchira estima yeiga erache kubakonya estima gaki abana kanyambari gosoma abantu bantu tubati gitinge konye chikirete bona gakirinde gatoreta estima yeiga abana baitu mba gosoma na anda babwate gweri dinge biasara bagenderere oyo gosambireri asambireri gochia ebuna ntuga bangina konye ntubwati ase togusia konye gongwetweke bituma igo nari merenya mia gosenanda nyaramba kuligia serwe lakini rero ndoche ngobora bubwaikire bakestima ndigiretie post yeterine gaigosona mwana nkoira lingambi ya muno mochumbo ito Naomi bono tuli gochukuru ku Naomi bono kwabeiro mochumbo ku Patrick Osero nonya nesimi konya ntugutete nyumba rero ngochachinde nonye nabo nigokera oyomo asabirwe kogenderera wetenenera ensemo yogokora wiring erio estima yoke asemechie yabo so tunajua kwamba mwizi hawezi akatoka mbali mno. So wananchi tunawapea himizo ya kwamba huu mradi unapata waya zimetolewa mahali lazima mtajua ni kina nani ambao wametoa. So kitu tunapowahimiza kwamba venye nimeingia na kuanza kazi inafaa pia waanze kufanya wiring. Wiring kwa nyumba ni mtu mwenyewe anajisimamia, lakini kuanzia kwa nguzo, kuanzia kwa wapi na wapi, kazi yote mpaka kuweka cable mpaka mita ni serikali imesimamia. Kurase eyabisio mubunge oborabu omoske Patrick Osero nigo bakwanira magenderero yestima ayo bagenderete gwikirania ime ye wodi yiga ya Kyabonyoru unatoka kwana ige kenyoro kya Rianyakangi omochumbe bwokiri omorero nyamokendo omochumbe bwokiri omorero ekenyoro gekoro kukerenda omochumbe bwokiri omorero ekenyoro gekoro kwa apa nyanchoka omochumbe bwokiri omorero naende ntobwate ebinyoro biri bono chi project chigendererete twarore materials chirensa abantu baminto buna ekenyoro kiaro gwa nyanchoka emete gendererete yateneniwe ekenyoro eke kiorwaki ndoche emete yateneniwe naende negendererete chigwaya chitagete kong'usu nase akoro kutaboti egesinga agwase nyari bari chuni nkorwa nare emete yaimo irunse naende omochumbe naenderete kokunya chingoro erinda abantu baitu banyore estima oyiga no mogoko nyara kobagokwene kigwakura asa omenya baiga bataboti maiga yabo yokonyora chipost gestima egento bono batwariro gosemeria okonene bunase amatuko arbosio nigo na barabwo barachiko bagutwara estima ase kenyore keiga
ingoripotera Getembe koroigase kenyoro kia Taboti ekio kegotoke meye wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu e kaunti ya Nyamira. Jeff Atigad Kisemba.